võrdse saab midagi välja. Nüüd rahu. Kohtumise võitis Raimond Kruus. Edasi! Võta! Jela Rani, Janno Surva. Selg sisse! Selg kiire keskele! Kõik on korras, rahu! Las ta sorma, küll siis võtad! Nii, seal oledki, väga hea. Ole seal, turri. Ole seal käe otsas, hästi on. Hästi on. Tule täna sealt. Martti, välja keera. Olemas. Selg matikule. Siin!